Korinte nihna. Korinte nihna a lian 1. Pasian deihna hanga Khrist Jesu sawltakpi Paul le i sanggampa Timote in Korinth a Pasian pawlpi tung le Akhaia gam sung tenga misiangte khempeuh tungah i Pa Pasian le Topa Jesu Khrist tung pana hehpihna le lemna no tungah om ta hen. Eite Topa Jesu Khrist Pasian le Pa, khuatuahna Pa le hehnepna khempeuh Pasian kiphat ta hen. Pasian tung pana ka ngah uh hehnepna tawh gimthuakte ka hehnep theih nadingun amah in kote ka gimthuakna khempeuh panun hong hehnem hi. Ahang in kote nuntakna sunga hong luang Khrist thuaknate bang tektekin Khrist tungtawna hong pai kote hehnepna a dimlet hi. Kote ka lungdon uh leh note hehnepna le hotkhiat nading ahi hi. Kote hong kihehnem leh tua in kote thuak bangbang na thuakzawh nading uh note thuakzawh hatna hong guan hehnepna ahi hi. Ko thuakte bang tektek na thuakna uh leh kote hehnepna na ngah manun note adinga ka lametna uh a kip hi. Sanggamte aw, Asia gama ka thuak uh haksatnate thu theihsak lo-a na om ding uh ka deih kei hi. Nuntakna nangawn khahsuah nading zahin kote thuakzawh zah valin hong kinehcih hi. Hi takpi hi. Ka lungsimun sihna thukhenna a thuak khinin ka kingaihsun uh hi. Ahi zongin ko le ko kimuang loin misite a thosak Pasian ka muan nadingun hih thu a piang ahi hi. Amah in kote tua banga lauhuai sih theihna panin hong hukhia khin a, hong hukhia lai ding hi. Na thungetna uh tawh nong huhna uh hangin amah in hukhia lai ding hi, ci-in amah ka lamen uh hi. Tua ciangin mi tampite thungetna dawnga hehpih angvanna ko tungah hong kipia ahih manin kote tangin mi tampite in lungdamna a ko kik ding uh hi. Kote kisialhna hih ahi hi. Leitunga ka gamtatnate uh le a diakdiakin note tawh i kizopna thu-ah kote ngaihsutna zang loin Pasian tung pana sianthona le cihtakpina tawh ka gamtatna uh ka lungsim kitheihna un teci a pang hi. Kote in leitung pilna tawh kizu-in hih loin Pasian hehpihna tawh kizu-in tua bangin ka hih uh hi. Ahang in note in na sim theih loh ding uh le na theihtel loh dingun bangmah kong gelh kei uh hi. Tua ciangin note in kote a kim lo-a nong theihsa uh bangin Topa Jesu ni ciangin kote in note kong kisialhpih ding bangun note in zong kote hong kisialhpih thei ding ci-in a cingtaka na theihtel takpi ding uh ka lamen hi. Hih mah ka muan manin nihvei na hamphat theih nadingun note kianga hawh masak dingin ka geel hi. Macedonia a ka pai kawmin no kiangah hong hawhin Macedonia pan kong ciah ciangin hong bang leuleu leng a, Judea ka manawh ciangin hong kha le uh cin, ci-in ka geel hi. Hih ci-a ka geel ciangin baihtaka geel ziau ka hi hiam? Ahih keh leimite hih bangin hi hi, hi hi le hi kei, hi kei cih a thuah lel ka hi hiam? Ahi hangin Pasian a muanhuai takpi bangin kote in note tunga kong thupuak uh hi hi le hi kei ahi khawm kei hi. Ahang in note lakah kei le Silas le Timote in kong hilh uh Pasian Tapa Jesu Khrist thu-ah hi hi le hi kei cih ahi khawm kei hi. Ahi hangin ama sungah hi hi cih ahi den hi. Ahang in Pasian in bangzah ta-in thuciam a bawl khin zongin tuate Khrist sungah hi hi cih ahi khin hi. Tua ahih ciangin ama tungtawnin Pasian minthan nadingin eite in Amen i ci hi. Tu-in Khrist sungah note le kote kiptaka hong dingkhawmsakpa Pasian ahi hi. Amah in eite sathau hong nilh zo a, ama hong neihna seal eite tungah hong khenin, hong tung ding ciamna-in khamkholhna ama Kha eite lung sungah hong koihsak hi. Korinth ah kong kilehkik lohna note kong dopna ahih lam ka teci ding Pasian ka ko hi. Note upna tunga kiliansak hi loin, note na upna hangun kiptaka ding na hih manun na lungnop nadingun no tawh a semkhawm ka hizaw hi. Korinte nihna a lian 2. Tua ciangin note a dahsak a kong hawh nawn loh nadingin ka lungsim ka khensat hi. Ahang in note hong dahsak leng kong dahsak note longal kei hong nuamsak ding kua dang om ahi hiam? Kong pai ciangin kei hong lungnuamsak dinga kilawmte in hong lungkhamsak loh nadingin hih bangin lai kong gelh hi. Kei lungnopna hong lungnoppih dingin note khempeuh tungah muanna ka nei hi. Ahang in note kong lungkhamsak nopna hi loin kong itna a thukzia kong theihsak nopna-in lungdonna lianpi, lungsung natna le khitui tampi tawh lai hong gelh ka hizaw hi. Ka uang genna hi loin mi khatpeuh in lungkhamna a piansak leh note khempeuh hong lungkhamsak na zahin kei hong lungkhamsak lua kei hi. Mi a tamzawte in ama tungah gawtna a piak uh ama adingin kicing khin hi. Tu-in ahih leh tua sangsikin amah a khengval a dahna in a vukcip loh nadingin maisakin na hehnep zawk ding uh kisam hi. Tua ahih manin amah na itna uh kipsak kik dingin note kong kun hi. Lai kong gelhna pen note in ze-etna thuak zo-in na khempeuh ah na thumang uh hiam cih kong ze-etna ahi hi. Note in mi khatpeuh na maisak uh leh kei zong amah ka maisak hi. A mawhna ka maisak khitin maisak ding dang a om lai leh note tangin Khrist muhna ah Satan in eite hong nopneh loh nadingin amah ka maisak hi. Ahang in ama hong sawmnate i haih kei hi. Troas ah Khrist lungdamna thu gen dingin ka pai lai-in Topa in kei ading kong khat hong honsak hi cih thei napi, tua lai-ah ka sanggampa Titus mu lo ka hih manin ka lung a nuam kei lailai hi. Tua ciangin amaute mangpha ka khak a, Macedonia ah ka paisuak hi. Ahi zongin Khrist hanga gualzawhna ah hong makaih den kote tungtawna ama theihna namtui mun khempeuh ah a kizelsakpa Pasian tungah lungdamna om ta hen. Ahang in a kihonkhiate le a mangthangte lakah kote Pasian tungah gimnamtui ka hi uh hi. Khat tungah sihna gimnam ka hi uh a, a dang khat tungah nuntakna gimnamtui ka hi uh hi. Tua bang nasem dingin kua kicing ahi hiam? Mi tampite tawh kibang loin men nadingin Pasian thu ka thangbawl kei uh hi. Tua sangsikin Pasian kiang pana kisawl mite bangin Pasian mai-ah cihtakna tawh Khrist sungah thu ka gen uh hi. Korinte nihna a lian 3. Kote ko le ko kiphat kik dinga kipan ka hi uh hiam? Ahih keh mi pawlkhatte bangin note tungah, ahih keh note tung panin panpihna laite kisam ka hi uh hiam? Note mahmah kote lungtang tunga kigelhsa mi khempeuh in thei-a a sim uh lai na hi uh hi. Note Khrist tung pana lai na hi uh a, kote nasep gah laitui tawh kigelh hi lo, a nungta Pasian Kha tawh a kigelh suang pekte tungah hi lo, mihing lungtang pekte tunga kigelh lai na hihna uh na lak uh hi. Khrist tungtawnin kote in Pasian mai-ah tua zahta kimuanna ka nei uh hi. Na khatpeuh ko pana piang hi ci-a ngaihsun dingin ko mahmah in kicianna ka nei kei uh hi. Kote kicianna Pasian tung pan hizaw hi. Amah in kote lai-a gelh hi loin Kha in thukhun thak nasemte bangin hong kicingsak zo hi. Ahang in laigelh in that a, ahi hangin Kha in nuntakna pia hi. Tu-in sihna hong tun nasepna, tua suang tunga kigelh kuak laimalte a mual thei minthanna hi napi-in Israel-te in Moses maitang tangtaka a et theih loh zah a minthanna tawh hong tung ahih leh Kha nasepna minthang zaw tham lo ding ahi hiam? Mihingte a mawhpaih nasepna minthang ahih leh thumaanna hong tun nasepna nak minthan zaw ngel ve. Ahang in a minthang ngeisa in a minthang zaw tham tawh tehin tu-in minthanna a nei nawn kei hi. A mual thei nangawn minthanna tawh hong tung ahih leh a omden minthanna bangzahin a lianzaw tham tam? Tua ahih manin tua bang lametna ka neih khit nungsangun ka hang mahmah uh hi. Kote ka hih uh leh a maitanga a vangtannate a mual hiaihiai lam, Israel-te in a muh loh nadinga a maitang puan a khuhpa Moses bang ka hi kei uh hi. Ahi hangin amaute lungsim kimawlsaka tuni dongin thukhun lui a kisim ciangin tua khuhna puan mah a om lai hi. Khrist tungtawnin kilakhia thei bek ahih manin a kihawkkhiatsak nai kei lai hi. Tuni dong nangawnin Moses laite a kisim ciangin khuhna puan in amaute lungtang a khuh lai hi. Ahi hangin mi khatpeuh Topa lamah a kihei peuhpeuh ciangin khuhna puan a kihawkkhia ahi hi. Tua Topa pen tua Kha hi a, Topa Kha a omna ah suahtakna a om hi. Maitang kikhuh lo a Topa minthanna a tangsawnsak kote pen Kha ahi Topa tung pana hong tung a lian semsem minthanna tawh amah bang dingin hong kibawl pha den hi. Korinthte nihna a lian 4. Tua ahih manin kote in Pasian lainatna tungtawna hih nasep ka neih khit nungsangun ka lungkia kei uh hi. Tua sangin a simtham le a zumhuai-a gamtatnate ka tawpsan uh hi. Khembawlnate zang loin Pasian thu zong ka lehkaih kei uh hi. Tua sangsikin tua thutak teltakin ka pholak uh a, Pasian mitmuh ah mi khempeuh lungsim tawh kituakin ka omzaw uh hi. Tua ciangin ko gen lungdamna thu a kikhuh leh zong a mangthangte adinga kikhuh hi lel hi. Pasian lim ahi pa Khrist minthanna lungdamna thu khuavak a muh theih loh nadingun a um lote lungsim mit hih khang hun Pasian in a tawsak hi. Ahang in kote in ko thu ka gen kei uh a, Jesu Khrist Topa ahihna le Jesu hanga note nasem ka hihna uh ka genzaw uh hi. Ahang in khuamial lak panin khuavak tang hen a cipa Pasian in Khrist maitanga om Pasian minthanna tua theihna khuavak hong piak nadingin kote lungsim sungah khuavak hong tangsak hi. Ahi hangin na khempeuh sanga lianzaw a vangliatna kote tung pan hi lo, Pasian tung pan ahihna a kilat nadingin hih go leibeelte sungah ka nei uh hi. Kote ka kimkot panun nakpi-in hong kinehcih hangin netkhatin ka om kei uh hi. Amkhamin ka om uh hangin lungmangin ka om kei uh hi. Bawlsiatin ka om uh hangin taisatin ka om kei uh hi. Hong kisattuk hangin hong kisusia kei hi. Kote pum tungah Jesu nuntakna zong a kilak theih nadingin kote pumpi ah Jesu sihna ka pua kawikawi uh hi. Ahang in a si thei kote pumpi tungah ama nuntakna a kilat theih nadingin a nungta kote Jesu hanga si dingin piakkhiatsa-in ka om tawntung uh hi. Tua ahih tak ciangin kote sungah sihna in na sem a, ahi hangin note sungah nuntakna in na a sem hi. Ka um hi, tua ahih manin ka gen zo hi, ci-in kigelh zo hi. Tua upna kha mah tawh kote in zong ka um uh a, tua ahih manin ka gen uh hi. Bang hang hiam cih leh misi pana Topa Jesu a thosak pa in Jesu tawh kote hong thosak khawm ding a, ama omna ah kote tawh note hong tun khawm ding hi, cih ka thei uh hi. Hihte khempeuh note phattuam nading hi a, mi a tam semsemte kianga tung tua hehpihna in Pasian minthan nading lungdam kohna a dimlet a piansak theih nading ahi hi. Tua ahih manin ka lungkia kei uh hi. Ka pualam uh a kiamkiam hangin ka sunglam uh a ni a ni-in hong kithaksuaksak hi. Ahang in a cihtak lo leh hun tomno sunga ka thuak uh lungkhamnate in Tuate khempeuh a khup tawntung minthanna kote hong ngahsak hi. Tua ahih ciangin a kimu theite mitsuan loin a kimu thei lote ka mitsuan zaw uh hi. Ahang in a kimu theite tomkha kal sung bek om a, a kimu thei lo pen ahih leh a om tawntung ahi hi. Korinthte nihna a lian 5. Tu-in eite tenna leibuk a kisiat leh mihing khut tawh kibawl lo, Pasian bawlsa tawntung inn khat vantungah i neih lam i thei hi. Tu laitakin vantunga ten nading hong kisilsak ding lunggulhin i thum i tau hi. Bang hang hiam cih leh eite hong kisilhsak ciangin guaktangin i om kei ding hi. Ahang in eite hih buk sungah i om laitakin hong kigimsak a i tau hi. Tua pen silh loh ding i ut man hi loin i vantung tenna hong kisilhsak ding i ut man le a si thei pen nuntakna in a valh ding i ut man hizaw hi. Tua hi a, hih ding mah a eite hong bawl Pasian in hong tung ding khamkholhna in kha hong piakhol zo hi. Tua ahih manin eite muangtakin i om den a, i pumpi a i om laitengin Topa kiang tawh i kigamlat lamla i thei hi. Eite muhna tawh nungta loin upna tawh i nungta hi. Eite lungmuang takin i om a, pumpi nusia-in Topa tawh inn-ah omkhawm ding i utzaw lai hi, ka ci hi. Tua hi a, i pumpi inn-ah i om a, i om kei zongin amah i lungdamsak ding i tuppi pen ahi hi. Ahang in eite khempeuh Khrist thukhenna tokhom mai-ah i ding pelmawh ding hi. Tua ciangin mi khempeuh in a sia ahi zongin, a pha ahi zongin, pumpi a a om sunga a hihsate hangin amau ngah dinga kituakte a sang ding uh hi. Tua ahih ciangin kote in Topa kihtakzia ding thei ka hih manun mite zol ding ka hahkat uh hi. Kote ka hih bangun Pasian mai-ah a kiteltakin ka kilang uh a, tua pen mah note in zong na lungsim uh tawh na theihtel ding uh ka lamen hi. Lung sunga om pen hi lo, a kimu thei pen a kisaktheihpihte na dawn theih nadingun note tungah hong kisial kik ka hi kei uh a, kote nong kisaktheihpih nadingun hun hoih hong bawlsak ka hizaw uh hi. Kote ka hai uh leh Pasian hang ahi hi. Ka hai kei uh leh note ading ahi hi. Ahang in mi khempeuh adingin mi khat si a, tua ahih manin mi khempeuh si hi cih taksang takpi ka hih manun Khrist itna in kote hong sawl teitei hi. Tua hi a, ama hangin a nungtate amau adingin nungta nawn loin, amau adingin si a, a thokiksakpa adingin a nuntak theih nadingun amah mi khempeuh tangin a si hi. Tua ahih ciangin tu-a kipan kote in leitung mite muh bangin kuamah ka mu kei uh hi. Khatvei lai-in hih bangin Khrist ka na mu uh a, tu-in ka mu nawn kei uh hi. Tua ahih ciangin mi khatpeuh Khrist ah a om leh amah piansak thak ahi hi. A lui pen beimang a, a thak a tung zo hi. Hihte khempeuh Khrist tungtawna kote amah tawh hong kilemkiksak a, kilemna nasep hong piapa Pasian tung pan ahi hi. Pasian in Khrist tungtawnin leitung amah tawh kilemsak a, mihingte mawhna amaute mawhna-in a simsak kei hi. Tua hi a, tua kilemkiksakna thupuak kote hong kemsak hi. Tua ahih manin kote tungtawnin Pasian in hih ngetna hong bawl bangin kote Khrist palaite ka hi uh hi. Kote in Khrist tangin Pasian tawh kilemkik un ci-in kong thum uh hi. Eite ama tungtawnin Pasian thumaanna i suah theih nadingin Pasian in mawhna a nei lo amah eite adingin mawhna a suaksak hi. Korinthte nihna a lian 6. Pasian tawh nasemkhawm ka hih uh bangin Pasian hehpihna kimanna a nei lo a ngah na suah loh nadingun kong thum uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in, kong angvan hunin note kong za a, hotkhiatna ni-in note kong huh hi, ci hi. Pasian angvan hun tuhun hi a, hotkhiatna ni tuni ahi hi, cih kong gen hi. Kote nasep a kiminsiatsak loh nadingin kuama lamlai-ah kimuktuk nading ka koih kei uh hi. Pasian nasemte ka hih mah bangun lam khempeuh ah ko le ko a phathuai-in ka kilangsak zaw uh a, bawlsiatna thuakna ah, lungmanna ah, haksatna le lungdonna ah, satnate ah, koltanna le ngongtatna ah, na hamsepna, zana ihmut theih lohna le gilkialna ah, siangthona, theihtelna, lungduaina le migitna ah, Kha Siangtho le it takpina-in thutaka genna le Pasian vangliatna tawh veilam le taklama thumaanna galhiam tawh, minthanna le simmawhna lakah, siatgenna le phatgenna lakah, a taktak hi napi a khema kingawhna bangin, kithei napi a kithei lo bangin, si dekdek napi ka nungta uh hi. Hong kisatgawp napi hong kithat liang lo a, dah napi ka lungnuam tawntung uh a, zawng napi mi tampi ka hausak uh a, bangmah nei lo napi na khempeuh ka nei uh hi. Korinthte aw, note kiangah sit nei loin thu kong gen uh a, ka lungtang uh zapi kong hon uh hi. Kote in note tungah ngaihna ka kidam het kei uh a, kote tungah note na kidam zaw uh hi. Ko a bangin a kilawma nong thukna un note in zong na lungtang uh zapi-in hong hon un, ci-in tate tunga thugen bangin kong gen uh hi. Thu um lote tawh hakkol na zawngkhawm kei un. Ahang in thumaanna le gitlohna in bang kikopkhawm ahi hiam? Ahih keh khuamial le khuavak in bang kipawlkhawmna nei thei ahi hiam? Khrist le Belial kikalah bang kithutuahna om ahi hiam? A umte le a um lote in bang neikhawm ahi hiam? Pasian biakinnpi le milimte kikalah bang kithukimna om ahi hiam? Ahang in eite a nungta Pasian biakinnpi i hi hi. Pasian in, amaute tawh ka teng dinga, amaute lakah gamtangin, amaute Pasian ka hi dinga, amaute keima mi ahi ding uh hi. Tua ahih manin amaute lak panin paikhia unla, a tuamin om un, Topa in ci hi. A siang lo peuhmah lawng kei leucin note kong sang ding hi. Keimah note pa ka hi dinga, note ka tanu ka tapate na hi ding uh hi. Thahat pen Topa in ci hi, a cihsa ahi hi. Korinthte nihna a lian 7. Kong it lawmte aw, hih kamciamte i neih khit nungsang pumpi le kha a buahsakte khempeuh panin ei le ei kisiangthosakin Pasian zahtakna tawh siangthona ah bukimin om ni. Note lungtang sungah kote mun hong awn un. Kote kuama tungah ka khial kei uh a, kuamah siasak loin kuamah ka zawhthawh bawl kei uh hi. Note mawhpaih nadinga hih thu hong gen ka hi kei hi. Note tawh sikhawm ahi zongin nuntak khawm nading zah dongin kote lungsim sungah note na teng uh hi cih kong genkhol khin zo hi. Note kong muang mahmah hi. Note kong kisaktheihpih mahmah hi. Keimah nakpi-in kihanthawnin kote lungmanna khempeuh ah ka lungnopna uh a dimlet hi. Ahang in kote Macedonia a kong lut lai-un hih ka pumpi uh a tawlnga ngei kei hi. Ahi hangin kote kiheina peuhpeuh ah pualamah kidona, sunglamah launate ka tuak den uh hi. Ahi hangin a kinengniamte a hehnempa Pasian in Titus hong tunna tawh hong hehnemin, ama hong tunna hang bek hi loin, note in amah na hehnemna hang uh zong ahi hi. Amah in kote kiangah kei nong lunggulh uh, na dah luatna uh, kei nong lunghihmawh luatna uh thute hong gen a, ka lungnopna a lianzaw sem hi. Lai kong khak hanga note hong dahsak ka hih leh zong ka kisik kei hi. Ka kisik ta zongin kong laikhak in na lungsim uh a natsak lam ka thei a, ahi hangin tomcik sung bek ahi hi. Note kong dahsak hang hi loin na dahna un note hong kisiksakna hangin tu-in ka lung a dam hi. Ahang in Pasian geel banga dah na hi uh hi. Banglam banglamah kote hong natsak hi lo hi. Pasian lama dahna in hotkhiatna a tun kisikna piangsak a, a kisuan lah huai kei hi. Ahi hangin leitung dahna in sihna a tun hi. En dih un, hih Pasian lama dahna in note sungah bang cihtakna, no le no kihahsiang nop nading, bang lawpna, bang ngaihdahna, bang patauhna, bang lunggulhna, bang lunghihmawhna, a mana thukhen ding a tunsak lam mu un. Hih thu tawh kisai-in bangmah peuh ah na mawh pen lam uh na kiciansak zo uh hi. Tua hi a, note kiangah ken kong gelh ta zongin, a khiala gamtapa hang hi lo a, a thuakte pawl hang zong ahi tuan kei hi. Ahi hangin kote tungah note na kipiak zawhna uh nomau le nomau in Pasian mai-ah na muh theih nading uh hizaw hi. Hihte khempeuh hangin kote hong kihanthawn hi. Kote hong kihanthawn banah note khempeuh hanga Titus in lungsim thathak a ngah mana a lungdam luatna ka muh uh ciangin ka nuam diak uh hi. Ama tungah note kong kisaktheihpih a, tua thu ah nong zahlaksak kei uh hi. Ahi hangin note tunga kong gente khempeuh uh a maan ahih bangin Titus tunga note kong kisaktheihpihna uh zong a maanna hong lak hi. Note khempeuh in a thu mangin lau le ling kawmin amah na san uh a ngaihsut kik ciangin amah in note hong itna a lian semsem hi. Note tungah muanna a kim kong neih theih manin ka nuam hi. Korinthte nihna a lian 8. Sanggamte aw, tu-in Macedonia pawlpite tunga Pasian piak hehpihna thu na theih ding uh ka deih hi. Amaute nakpi-a ze-et bawlsiatna lak pan a lungnopna uh a dimletna le a zawnluat mahmahna panun nakpi-a citna nak nei-in a phulto hi. Ahang in amaute in a piak theih zahzah uh le a piak theih zahval nangawn uh a piak lam uh ka theihpih hi. Amau ut thu-in misiangte ading nasepsakna amau zong hamphatna a tan theih pah nadingun kote kiangah hong ngen uh hi. Ko lamet bangin hi loin Topa tungah amau mahmah kipia masa-in, tua khit ciangin Topa deihna tawh kituakin ko tungah hong kipia uh hi. Tua ahih ciangin Titus in a masa lai-a a na pat khitsa ahih manin hih note hehpihna nasep hong zawhpih vet dingin amah ka na kun uh hi. Ahi hangin note upna, thugenna, theihna, cihtakna khempeuh le kote nong itna uhah midangte sangin na tungnun zawk uh bangin hih piakna tawh kisai hehpihna ah zong na tungnung zaw un. Note thu kong pia kei hi. Ahi hangin midangte cihtakna tawh tehin note itna a taktak ahihna kong theihnop man ahi hi. Ahang in i Topa Jesu Khrist hehpihna na thei uh hi. Ama zawnna tungtawna na hauh theih nadingun amah a hau hi napi note hangin a zawng hi. Hih thu tawh kisai-in note ading a hoih pen kong thuhilhna in nikumin note a pia masa bek hi loin tua banga piak ding a ut masa na hi uh hi. Hih dinga utna tawh lawptaka sep na sawm bangun na neih bangbang uh tawh kituak pia-in hih nasep na zo siang un. Ahang in utna a om nak leh a neih loh tawh kizui hi loin a neih tawh kizui-a a piak letsong a santak ahi hi. Midangte van zansak nadingin note van geksuat hong sawm ka hi kei uh a, a kikim ciat nading a deih ka hizaw uh hi. Amaute hauhna in note tangsapna hong hukkik theih nadingin tu laitaka note hauhna in amaute sapna a hu ding hi. Tampi a khawmpa in tamlua nei lo a, tawmkha a khawmpa in lah tawmlua a nei kei hi, ci-a kigelhsa bangin tua ciangin kikim dimdiamna a om ding hi. Keimah in note kong lunghihmawh bang lunghihmawhna Titus lungsim sunga a guanpa Pasian tungah lungdam ka ko hi. Ahang in Titus in ka ngetna uh hong thukimpih bek hi loin ama lungsim tuptawmna bangin note kiangah lawptakin hong pai ding ahi hi. Tuateh lungdamna thu, nasepna ah pawlpi mi khempeuh in a pahtak uh sanggampa amah kong zuisak uh hi. Tua banah amah pen sumpi puaka ka pai lai-un kote hong zui dinga pawlpite in a teelpa uh ahi hi. Topa mahmah pahtawi nading le huhnuam ka hihna uh lahna-in tua sumpiak ka hawm uh hi. Citna tawh a kipia hih letsongte ka zek uh ciangin gensiatna ka pelh nuam uh hi. Ahang in Topa muh bek hi lo, mihingte muh mahmahin zong a maanna sem dingin ka hih theih tawpun ka kidawm uh hi. Tua banah ka sanggampa un lam tampi-ah ama lawpna hong latsak tham loin note hong muanna lianpi hangin amau tawh kong sawl uh hi. Titus ahih leh note laka ka naseppih le ka kikoppih hi-a, ka sanggam dangte uh ahih leh pawlpi palaite le Khrist pahtawina ahi uh hi. Tua ahih manin note in kong itna uh le kong kisaktheihpihna uh ahang pawlpi in a muhtel theih nadingun hih mite tungah na lak un. Korinte nihna a lian 9. Misiangte tunga hih nasepna thu no tungah lai-a gelh ding kisam ka sa kei hi. Ahang in midangte huh nading na lawpna uh ka thei zo a, nikum nungsang no Akhaia gama omte a pia dingin a kithawisa a om cih thu Macedonia gama omte tungah ka kisialhpih densa ahi hi. Tua ciangin note thalawpna in amaute a tamzaw nasep thanuamsak hi. Ahi hangin note kong kisaktheihpihna uh a hawmsuak loh nadingin amaute a kithawisa uh ahi hi ka cih bangin a kithawisa na hih theih nadingun sanggamte kong sawl hi. Ahang in Macedonia-te khatpeuh in kei hong zuih a, note a kithawisa-in hong muh kei leh note kong muan gen mahmahsa ahih manin note gen loh kote zong ka maizum ding uh hi. Tua ahih ciangin citpiak dinga na ciamsate uh pia dingin kithawikholsa a na om theih nadingun hong mahawh dingin sanggamte kut ding kisamin ka um hi. Tua hileh itsa pipi-a piak hi loin phaltaka kipiasa citpiak ahihna hong kilang ding hi. Hih thu ciamteh un: A cilvawh peuhmah in tawmcik at dinga, phaltaka a vawh ziahziah peuhmah in tampi a at ding hi. Mi khempeuh in piak dinga a lungsima a khensatsa bangin pia uh hen. Lungsit pipi ahih keh piak loh phamawh cihna-in pia kei uh hen. Ahang in Pasian in lungtai taka piate a it hi. Na kisap khempeuh uh Pasian in nei a, hun khempeuh ah na khempeuh na hauh theih nadingun nasep hoih tawh note tungah hehpihna khempeuh kicingsak thei hi. Amah in a zawngte tungah ama letsongte mun khempeuh ah a hawmthang zo hi. Ama thumaanna a tawntungin kipden hi, ci-in kigelh zo hi. Khaici vawhpa tungah khaici pia a, a an ding anlum a piapa in na salah antang khangsakin note thumaanna gah na khopte uh zong a tamsak semsem ding hi. Note hun khempeuh ah na cit theih nadingun hauhna namcinin hong kihausak dinga, tua ciangin kote tungtawnin na citna uh Pasian tungah lungdam kohna suak ding hi. Hih na na sepna uh Topa mite huhna bek hi loin Pasian tungah lungdam thugenna tampi a dimletna lahna hi lailai hi. Na kilatkhiatna uh ahi tua nasepna hangin Khrist lungdamna thu na pulakna uh a zui thumanna le amaute le mi khempeuh tawh na tankhop uh na citna uh hangin mite in Pasian a phat ding uh hi. Pasian in a hehpihna a dimletin note hong piakna hangin amaute in note hong lunggulhin thu hong ngetsak ding uh hi. A kigen khin zo lo ama letsong hangin Pasian tungah lungdamna om ta hen. Korinte nihna a lian 10. Note tawh i kimaituah cianga zahkai-a, i kigamlat cianga hangsanpa keimah Paul in Khrist lungnemna le migitna pansanin kong ngen hi. hih leitung mite gamtat bangin gamta a hong ngaihsun mi pawlkhat tungah kong pai ciangin hangtaka cih ka sawm bangin cih a kul loh nadingin kong thum hi. A hang in leitunga teng ka hih uh hangin leitung mi bangin gal ka do kei uh hi. Kote galdona galvante leitung galvante ahi kei hi. Tuate tawh kilehbulhin a kip mahmah kulhte phelh nading Pasian vangliatna a neizaw hi. Kitotnate le Pasian theihna langdo-in kipilsaknate khempeuh ka phelkhia uh a, Khrist thu a mang dingin ngaihsutna khempeuh salin ka kai uh hi. Note thumanna khatvei-a a kicin siang nak leh thuman lohna nasep peuhmah gawtna pia dingin kigingsa-in ka om ding uh hi. Note in nate a pualama kilangkhia bekin na en uh hi. Mi khatpeuh in Khrist a ka hi hi, ci-a a kimuan leh amah tawh kibang zahin kote zong Khrist a ka hih lam uh ngaihsun kik hen. A hang in note hong phelgawp ding hi lo, hong lamtoh dinga Topa hong piak thuneihna kidam lo-a a suang ka hih leh zong ka zumpih kei ding hi. Ka laikhakte tawh note hong linthawn ka bat ding ka ut kei hi. A hang in mi pawlkhat in a laikhakte gikin khauh na ven. Amah taktak in mi lungsim kuai zo kei, a thugen zong bangmahpi hi kei, hong ci uh hi. Tua bang mite in no kiangah om lo-a ka laikhakte uh sunga ka gelh bangbangun note kianga ka om ciangin zong ka hih ding uh ahih lam phawk uh hen. Amau le amau a kiphat mi pawlkhatte laka kihel ahih keh a kitehkak ngam ka hi kei uh hi. Amau le amau mah kitehin amau le amau mah a kitehkak uh ciangin amau a pil ahi kei uh hi. Kote ka hih uh leh a kilawm zahvalin ka kisial kei uh a, bangbang ahi zongin Pasian in kote adinga hong sehsak sazah note nangawn hong huamkha ciangah ka kisial ding uh hi. Note kiang hong tung khin lo bangin a val a kanin ka kisial kei ding uh hi. A hang in Khrist lungdamna thu tawh no ciangciang kong ban khinta uh hi. Ko adinga kisehsa valin midangte nasepsa a kisialhpih zong ka hi sam kei uh hi. Kote lametna ahih leh na upna uh a khantohna bangbangin note laka ka nasepna uh nakpi-a a zai semsem nading ahi hi. Tua banga note khena gamte ah zong lungdamna thu ka gen theih nading uh ahi hi. A hang in midangte gamhuam sunga na kisemsa ka kisialhpih nuam kei uh hi. Ahi hangin a kisial mi Pasian sungah kisial ta hen. A hang in amah le amah a kiphatte kuamah in sang lo a, Topa in a phat mi kisang hi. Korinte nihna a lian 11. Note in ka haina tawmkha beek nong thuak zawh ding uh ka lamen hi. Ahi hangin nong thuak zo khin uh hi. Keimah in Pasian amna-in note kong am hi. Pasal khat tua Khrist tungah note nungak bit banga piak dingin kong kamciam zo hi. Ahi hangin gulpi zuau siamna tawh Eve a khem zawh bangin Khrist tunga a tak le a siangtho a na kipiakna panun na lungsim uh na pialsak khak ding uh ka lau hi. A hangin no kiangah mi khatpeuh hong pai-in ko gen Jesu lo, Jesu dang khat thu hong genin na ngahsa uh kha lo, kha dang khat na ngah uh a, na sansa uh lungdamna thu lo a kilamdang khat na san uh leh na nang zo kei baih lua uh hi. Ahi hangin tua sawltakpi pente sangin neukha zong a niamzaw-in ka kingaihsun kei hi. Thugen kisinna a siam mi ka hih khol loh hangin theihna ka nei hi. Note tungah hih bang ka hihna lam khempeuh ah kitel sinsenin ka langsak zo uh hi. Note tungah man ngen loin Pasian lungdamna thu ka genna tungtawnin a sangzaw munah note kong tut theih nadingin ka kiniamkhiatna kei adingin mawhna ahi hiam? Note na ka sep nadingin pawlpi dangte pan huhna ngahin amaute a ka sut hi. Note kiangah ka om lai-in kisapna khatpeuh ka neih ciangin kuama vangik ka suak kei hi. Ahang in Macedonia pana hong pai sanggamte in ka sapna teng hong pia uh hi. Note vangik ka suah loh nadingin lam khempeuh ah ka kikem a, tua bangin ka kikem lai ding hi. Keima sungah Khrist thutak a om takpi bangin Akhaia kuala omte khempeuh in hih ka kisialhna a beisak kei ding uh hi. Bang hangin ken note kong it loh hang ahi hiam? Kong it lam Pasian in a thei hi. A kisialhpih uh nate tawh kisai-a kote tawh kikima a kingaihsut theih nading uh hun hoih a deih mite panmun ka bulkalh theih nadingun ka hih pen ka hih lailai ding hi. Ahang in tua bang mite sawltakpi zuau hi-a, zuauphuak nasemte, Khrist sawltakpi banga kineihtawmte ahi uh hi. A lamdang hi lo hi. Satan zong amah le amah khuavak vansawltak khatin a kineihtawm hi. Tua ahih ciangin ama nasemte thumaanna nasema a kineihtawm uh leh lamdangsak ding ahi kei hi. Amaute beina in amau gamtatna tawh kituak ahi ding hi. Kong gen kikin ah, kuamah in kei a hai-in hong ngaihsun kei hen. Ahi hangin nong ngaihsut uh leh tawm beek ka kisialhpih nadingin a haite na san bangun hong sang un. Kei mahmah kimuanga ka kisialhna hih thu ah Topa gen ding banga gen hi loin a hai banga gen ka hizaw hi. Mi tampite leitung kisialh a a kisialh nungsang kei zong ka kisial sam ding hi. Pil lua na hih manun lungdam takin mihaite na thuak zo uh hi. A taktakin note sala hong kai mi, note metna-a hong nei mi, hong zawhthawh bawl mi, amah le amah a kisangkoih mi, hong pangbet mite nangawn na thuak zo uh hi. Tua bang dingin kote ka gina kei lua uh hi ci-in maizum pipi-in kong gen hi. Mihai banga thu ka gen in ah mi khatpeuh in a kisialhpih ngam pen kei zong ka kisialhpih ngam hi. Amaute Hebrew mi ahi uh hiam? Kei zong ka hi hi. Amaute Israel mi ahi uh hiam? Kei zong ka hi hi. Amaute Abraham suante ahi uh hiam? Kei zong ka hi hi. Amaute Khrist nasem ahi uh hiam? Mihai banga hih bang thu a gen ka hi hi. Kei ka hi zawsem hi. Na ka naksep zaw hi. Thongah ka kiamun zaw hi. A nasia zaw-in hong kisat hi. Sihtheihna ah hong kitun pahpah hi. Jew-te satna 40 ah khatvei kiam nga vei tak ka thuak hi. Ciangpumin thum vei hong kisat hi. Suangin khatvei hong kideng hi. Teembaw kisiatna thum vei ka tuak hi. Sun khat le zan khat tuipi laizangah ka om ngei a, tawlnga loin mai ka nawt hi. Gunte ah lauhuaina, misuamte lauhuaina, keima gam mite kihtakhuaina, Gentile-te kihtakhuaina, khuapi sungah lauhuaina, gamlaka lauhuaina, tuipi tunga lauhuaina le sanggam zuaute kihtakhuainate ka tuak zo hi. Nakpi takin na semin ka gim a, ihmu man lo liangin ka om thithe hi. Gilkial dangtakna ka thuak a, an ngawla ka om hun a tam hi. Ka guaktangin khuadam ka thuak hi. Na dang khempeuh banah pawlpite khempeuh lunghimawhin nisimin ka lunggimpih lai hi. Ken ka thanempih loh a thanem kua ahi hiam? Ka sunga ka thuakpih loh mawhna sunga om kua ahi hiam? Kisial lo thei lo hi leng ka ginat lohna hong laknate ka sial ding hi. A tawntunga kiphat ding Topa Jesu Pasian le Pa in ka zuau loh lam a thei hi. Damascus-a kumpi Aretas khutnuai-a om ukpipa in kei hong matsak nadingin Damascus khuapi a cingsak hi. Ahi hangin kulh tawhlet panin bawmin hong kikhaisuk a, amau khut panin ka suakta hi. Korinthte nihna a lian 12. Ka kisial lailai ding hi. Met nading bangmah a om kei zongin Topa tung pana mangmuhnate le kilaknate ka gen lai ding hi. A kilato Khrist sunga mi khat ka thei hi. A beisa kum 14 lai-in vanthumna a kilato, a pumpi in maw, a pumpi loin maw cih ka thei kei a, Pasian in a thei hi. Hih mipa ka thei a, a pumpi in hiam, a pumpi tawh kikhen hiam, ka thei kei hi. Ahi hangin Pasian in thei a, Paradise ah kilato hi. Amah in genkhiat theih loh nate, mihing gen dinga kiphal lo nate a za hi. Tua bang mipa ka kisialhpih dinga, ahi hangin kei tungtangah ka thanemnate lo ngal ka kisialhpih kei ding hi. Thutak gen ding ka hih manin kisial nuam leng zong mihai ka hi kei ding hi. Ahi hangin ka thugen le ka nasepna in a kilatsak zahvala kuamah in hong ngaihsut loh nadingin ka kidawm hi. Hih a lian pha mahmah kilaknate hanga ka ki-uatsak luat loh nadingin kei hong gimsak ding ka ci le sa sungah ling khat, Satan thupapa khat kei hong kipia hi. Kei tung panin tua hong kilakkhiatsak nadingin Topa tungah thumvei ka ngen zo hi. Ahi hangin amah in, ka hehpihna nang a dingin kicing hi. A hang in thanemna sungah ka vangliatna kicing hi, hong ci hi. Tua ahih manin Khrist vangliatna kei tungah a om theih nadingin lungdam semsemin ka thanemna ka kisialhpih ding hi. Tua hi a, thanemnate, simmawhnate, thuaksiatnate, bawlsiatnate, haksatnate sunga ka lungnopna Khrist hang ahi hi. A hang in ka thanem ciangin ka tha a khauh hi. Keimah le keimah mihai kong kisuah a, ahi hangin note in tua banga nong bawl uh ahi hi. Note in kei nong phat ding uh ahi hi. A hang in bangmah ka hih loh hangin sawltakpi pente sangin neucik zong ka niamzaw peuhmah kei hi. Sawltakpi khat kiciamtehna limte, a lamdangte le na lamdangte note lakah lungduai takin kibawl zo hi. Note adingin vangik ka suah lohna lobuang pawlpi dangte sanga na niamzawkna uh bang om ahi hiam? Hih ka tatkhialhna hong maisak un. Tu-in a thumveina note kiangah hong hawh dingin ka kithawi zo hi. Na neihsate uh deih ka hi kei hi. Kei deih note hizaw na hih manun note adingin vangik ka suak kei ding hi. A taktakin tate in nu le pate ading a khol ding uh hi loin, nu le pate in tate ading a khol ding uh hizaw hi. Tua ahih ciangin note adingin ka neihsa khempeuh lungdam takin pia-in kei mahmah nangawn ka kizang nuam hi. Ken note kong it semsem le note in kei hong it lo semsem ding na hi uh hiam? Tua pen ahi hi. Hi mai ta hen. Note adingin vangik ka suak kei hi. Tua hi napi khem siamin note khem bawlin note hong man ka hi ve maw? No kianga kong sawlte khatpeuh zangin a metlakna-in hong zang ka hi hiam? No kianga pai dingin Titus ka kun a, i sanggampa kong zuisak hi. Titus in note a metlakna-in hong nei lo hi, hong nei ahi hiam? Ka lungsim uh kibangin lam khat zuikhawm lo ka hi uh hiam? Note tungah kote a kihun hi loin hong ngaihsun lai na hi uh hiam? Khrist sunga omte bangin Pasian mitmuh a thugengen ka hi uh hi. Tua hi a, kong it lawmte aw, ka hih khempeuh uh note thakhauhsak nading ahi hi. A hang in kong pai cianga note na hi ding uh kong deih banga kong muh loh khak ding le note in kei ka hi dinga nong deih bang uh a nong muh loh khak ding uh ka lau hi. Kitotna, kihazatna, heh a kiselnate, kipawlkhennate, kidaisakna, kigensiatna, ki-uatsakna le buaina a om khak ding zong ka lau hi. Note kiangah kong paikik ciangin ka Pasian un note mai-ah hong niamkhiatin nidanga na khialhnasa uh kihhuai gamtatna, numei pasal mawhna, hukluatna, lanluatnate hangin mawh napi a kisik lo mi tampite hangin ka dahkhak ding ka lau hi. Korinte nihna a lian 13. Hih in note kianga kong hawh a thumvei nading ahi hi. Thu khempeuh teci nih ahih keh thum theihpihna tawh kipsak ding ahi hi. Note kianga a nihveina kong hawh lai-in vauhilhna kong pia khin zo hi. Ka om loh kala mah tu-in kong gen kik in ah, kong kilehkik ciangin a beisa huna a mawhte ahih keh a dangte kuamah ka dawm kei ding hi. Tua in Khrist in kei tungtawnin thu gen ahi hiam cih a kitelna na kalh sese hang uh ahi hi. Note hong thazawh dingin amah thanem lo a, note lakah vanglian hi. Ahang in a taktakin ama thanemna ah kikilhlum napi Pasian vangliatna hangin a nungta hi. Tua mah tawh kibangin ama sungah kote thanem napi note nasem dingin Pasian vangliatna hangin amah tawh ka nungta ding uh hi. Upna sungah na om uh hiam? No le no kisittel ciat un. No le no kize-et un. Na kize-et uh ciangin cing zo lo na hih kei buang uh leh Khrist no sungah a tenlam thei lo na hi uh hiam? Kote tua ze-etna ah cing zo ka hih lam uh hong thei dingin kong muang hi. Khialhna bangmah na bawl loh nadingun tu-in Pasian tungah thu ka ngen uh hi. Ze-etna ah kote cing ka hihna uh mite theih ding deihna hi loin, ze-etna ah cing zo lo banga ka kilat uh hangin note a mana na gamtat ding uh deihna hizaw hi. Ahang in kote in thutak langdo-in bangmah ka hih thei kei uh hi. Thuman lam bekah ka pang uh hi. Kote ka thanem laitakun note na thakhauh manun ka nuam uh hi. Na kicin kim nadingun thu ka ngen uh hi. Kong pai cianga phelkhiat nading hi lo, note lamtoh nadinga Topa hong piak thuneihna ka khauhzat luat loh nadingin ka om loh kala hih bangteng hong gelh ka hi hi. A nunung penin sanggamte aw, mangpha na man un. Kicinkimna na tum unla, kong ngetna na ngai un. Lungsim kikhatin na kilem un. Itna le lemna Pasian in note hong ompih ding hi. Kinapna siangtho tawh khat le khat na kihopih un. Misiangte khempeuh in hong hopih uh hi. Topa Jesu Khrist hehpihna, Pasian itna le Kha Siangtho kithuahpihna note khempeuh tawh omkhawm ta hen.